burada ayıp ya. Eşit abi tamam. Tamam ben de yaptım. Ben yapmadım. Sevgili beyefendi, arkadaşlar, bu işleri ben yapmadım. Yemin ediyorum ben yapmadım. Ben yapmadım. Bunlar benim üstüme yürüyor. Bunlar sosyal medyadan takipçi kazanacaklar. Ya, yemin ediyorum ben yapmadım. Takip edeni takip edin. Vallahi ben yapmadım. Ben yok tamam. Of ne takipçi düşüreceğim ben şimdi buradan ya.